Þetta er væntanlega eitthvað sem við getum fylgst með til dæmis en leikurinn byrjar og Haukar ná boltanum Kíra Robinson réttir Þóru boltan Þóra væntanlega annað leikstjórnandi liðsins þótt að Kíra geti náttúrulega komið upp með boltan en mögulega einhver brellur hérna og þetta virkilega vel spilað hjá Haukum Rósa og Kíra í frjóbaru leik og Tinna neglinu þrist í fyrstu sókn Haukana í þessu leik Haukanir taka Já, fleiri þrista heldur en grindingar að meðaltæli leik og mögulega það líka einn af líklónum fyrir haukana að hitta vel. Í brasli sendir Lofis upp í loftu og þá getur hún kert á körnu villa, karfa, go! Í brasli sverið einn af betri leikmönnum mótsins það sem að vera. Gert virkilega vel í sínum leik, skorar 19 stiga meðaltæli leik. Hanna verður að stöðva líka Hún setur víti líka niður og allt jafnt þegar að 36 sekundur búnir að þessu leik Við fögnum því ef að liðin ætla að skora og skora eins og segir í lagi grindvíkinga En gruna nú að varnarleikur mun alveg pikkast upp sjáum hérna að ætla að stilla upp í sama kerfi Lofís á Kíra Þóra Vel rúla hjá Lofís og hún getur skotið þriggjast eða skotið og það geigar í þetta skipti og Daniel Rodríguez nær í frákast og sprett af stað til að hæfa sóknu grindvíkinga Sara ekki alveg í takt en Alexander hann að lagða af stað kannski örlítið og snemma Sara ekki komin alveg kannski inn í kerfi grindvíkinga en það kemur Kíra Robinson, það skrín frá Lofísu, aftur rúlar hún vel en Kíra keyra körnu Tinna, góð hugmynd að setja hana út í hotnið, já, já annar þristur frá Tinnu 6 stig hjá Haukum 6 stig hjá Tinnu, Alexander Stóttur 17,7 stiga meðaltali leik sem að vera móti með 100% þriggja stiga nýtingu það sem að vera þessum leik Sara á Huldu, Hulda leitar að inn í teginn gerir þetta frábælega og það uppkast Þóra Jónsdóttir bókstaflega klófesti boltan hana Hulda að reyna að keyra að körfunni Hún hefur þurft að taka á sig meiri ábyrð eftir að Hekla Nökkvadóttir meiddist Tekir meira til sín og hækka að meðaltal sitt stigalega séð eitt stiga meðaltal og Þóra aftur með frábæra varnarleik og Tinna grípur boltan Haukarnir eru tilbúnar eins og Bjarni kominn á að þær spiluðu frábærlega 35 mínútur gegn Keflvíkingum í síðustu viku. En þessar 5 mínútur voru nóg þó fyrir Keflavík til að stela sigrinum, leyfi ég mér að segja. Sara Mortensen fer alla leið upp á körfunni en boltinn festist. Og enska tungu þetta kallað wedgie. Undan einhver að mæta með kústinn. Maður með hattinn, nú fjallaðum þennan í körfbóndakóttu, hann setur hann ofan í, telur ekki en Haukarnir eiga boltan, Kíra Robinson, Rósa, frábær vörnja á Söru, Einhver hendur hana til að tegir sig í áttaboltanum til að stela hann með Kíra, keyrir upp að körfunni og leggur hann í. Haukan að byrja betur hérna sóknarlega þegar að 2,5 mínúta búin. Leiða 8-3. Íbraslís reyna að komast á körfunni. Hulda, Alexandra. Fín boltarhefing hjá grindvíkingum og það opna fyrir Alexander Sverrisdóttur sem að setur þriggja stiga körfunnur. Staðan 6-8. Alexandra komin á blað Tinna hún alein færðar að hugsa grindvíkingar og en það geiga skotið Lofisa Henningsdóttir nær sóknarfrákvæstinu og það fá annað tækifæri Lofisa bakkar á huldu og þetta vel gert, villa karfa, go Jakkur hann lagt á huldu Óla að dekka Lofisa Hennings þannig undir körfunni sem það Lofisa dásamlega góðar reyfingar þarna á blokkinni næri villuna og
hefur styrkinn til að setja knöttin ofan í þrátt fyrir að sé brotið á henni. En Víti Geigar því miður en Haukarnir leiða 10-6. Sara út á Huldu. Hulda reyna þá að fara endalínuna en fær tvo leikmenn á sig. Braslís. Ferskrið frá Daniel Rodríguez. Snýr sér og inn í teginn og þessi bolti lekur ofan í virkilega vel gert já í Braslís. Við komum þá með 5 stig af 8 stigum skoruðum frá Grindavík. Þóra. Kýra Þóra í þrist. Skellir fram á hringnum en Tinna Grimm þarna til að ná í frákastið. Haukarnir sem eru að ná í fleiri sóknarfrákast allan í byrjun. Kýra Villa. Karfa góð hlýtur að vera. Hún var komin í skotreifinguna þegar var brotið á henni. Haukarnir eru að gera afskaplega vel hérna í byrjun. Ráðast inn í teginn. Ná í villunar og ná að klára. Vítið niður líka staðan orðin 13-8, 5 stiga munur. 6 mínútur eftir af fyrsta leikluta. Daniel Rodríguez upp á körfinu en brotið á henni. Lúvísa hefur slegið til hennar. Grindvíkingar eiga boltan í Braslís. Langaði að leggja stað. Alexandra læðir boltan minn á í Braslís. Þetta var frábær sending þarna. Milli tveggja leikmanna Hauka og Íf skorar frábærlega. Klárar þetta mjög vel. Það 7 stig af 10. Rósa nær ekki að grípa boltan. Sara driflar á milli tveggja og þær eru fjórar á móti þremur og Íf Braslís blokkuð af Tinnu og Tinna nær boltanum hérna. Sara Mortensen náði ekki að nýta sér sóknarfrákastinu og Tinna upp alla leið en Rósa nær frákastinu Þóra í fríum þrist. Þessi Geigar. Grindvíkingar hafa þá séns á að minnka muninn enn frekar. Þetta uppkast. Grindvíkingar eiga boltan á. Haukarnir áttan eftir að boltin festist þannig að milli rings og spjalds. Koma Hanna Þráinsdóttir og Anna Sofía Lárusdóttir inn fyrir Haukana. Þóra og Rósa Björk fá sér sæti. Sara Mortensen, Geigar, Kýra Róbinsson rífinu þetta frákast algjörlega óáreitt. Anna inn á hönnu. Kýra sendir höldu upp í loftið og finnur lykilinn en finnur ekki körfuna. Tinna brýtur af sér aðeins of aðgangshörð. Þannig að frákast að baráttunni. Villunar að dreifast milli leikmanna hérna í upphafi leiks. Braslís og Daniel sem gegn Lúvísu. Lúvísa góðar hendur hana til að hefta föruna. Daniel reynir að tryggjast að skot. Hulda nær í frákast og þetta góð sendingin á Söru Mortensen sem að fær villu. Körfu góða. Sara Mortensen komin á blað hérna fyrir Grindvíkinga. Minka muni niður í eitt stig og hefur séns á að jafna metin. 4-26 eru eftir af fyrsta leikluta. Sara Mortensen sendir vítið heim og jafna metin. 13-13. Grindvíkingar að ná vopnum sínum hérna eftir pínu brass í byrjun. Vinnur Kýru. Braslís gegn henni. Kýra hendir upp þrist og það í andlitið á Íf Braslís.
Kemur haukunum aftur þremur stigum yfir. Þessleis Anna Mortensen. Mortensen leggur til allögu þetta dreif ekki. Góð hugmynd en Kýrur Robinson kýrur þá völlin er með tinnu með sér en nýtir það ekki og nær ekki skora. Tinna rífa niður einnig sóknar frákastuð. Ólöf að hirða þennan afinni. Daniel Rodríguez á hinum megin, boltinn aðeins og langur en Daniel nær að halda honum inn á. Ólöf hugsaði það en finnur Daniel aftur sem að ræðst þá til allögu. Góð vörn, góð sending, Ólöf, já, ég öfna metin aftur. Ólöf Óladóttir að snúa aftur á völlin eftir meiðsli. Eitthvað keflinginga í fyrra en upphælinn í Grindavík. Vekur þarna áhorundur. Hanna Þráinsdóttir alein þarna. Vel spilað, vel rúlað hjá henni eftir skrínið. Skiltu tvo grindinga eftir uppi á Kýru sem að hefur gæðin til að þræða nálina. Mortensen, hún skorar. Hún að verða rólegri og yfirvegari þarna. Hanna finnur tinnu tinna alinn fyrir utan og skoti geigar fyrt úr fyrstu tveimur en næstu tvö hafa geigar og þess að finna fjölunum sinna aftur Daniel Rodríguez út í hornið, Ólöf hann að keira endalínuna Dorfarsli sem að næra að platta tinnu og næra að keira körfunu en skoti geigar aðeins og hátt á spjaldinu hana tvær mínútur eftir að fyrsta leikhluta staðan hnífjöfn 18-18 höfum fengið fínan leik hérna gott tempo Kýra leita að Lovísu þetta ágæti sending og Lovísa klárar mjög vel hefði örglega vilja fá villuna hana en Lovísa Henningsdóttir komin með fjögur stig þá Mortensen, hún með fimm stig Daniel Rodríguez fer alla leið en hún skrifar hún að hulta aftur inn á og til Lukic, þegar Ólafía Lukic Jónsdóttir, nummer 5 Þóra Jónsdóttir komin inn á aftur sem er Sólrún Gísladóttir Þóra þegar með hana í góðum getum Sólrún, hana ræðst á huldu sem þetta boltan út á Þóru sem að gegar en þetta var bara eins og sending á önnu Sofju vel vakandi 22-18 og 1 mínútu 8 sekundur eftir að fyrsta leiklunda Daniel Rodríguez Hulda fyrir ekki skjóta og með nóg pláss en hittur ekki neitt Tinna Alessandsdóttir Sólrúmi og Hanna af líklinum þessi bolti leikur út af Daniel Rodríguez gripur frákastið og keirast það hann búin að spila alla mínútunar eins og ef Braslís og Tinna fyrir haukana að tinna að stela boltanum og hún hefur hraðan til þess að stinga þær af og leggur boltan í og opnar aftur 6 stiga forskot haukana stærsta forskot leiksins haukanir hafa leitt allan tíman Ólafur en þetta skot geigar aftur er að detta í smá óhitni grindvíkingarnir en haukar finna fjölina sína 7 sekundur eftir Eitt skot vantarlega eftir sem að Þóra ætlar að taka þrjár tinna alein, nei, við það gellur klukkan og haukar leiða 24-18. Þræl fínum leik og fleira skulum við segja. Leikurinn hér komin aftur stað Þóra Hófleik finnur Sólrúni finnur Önnu Sofju
Skrindingar ætlaði að stíga varnarleikinn aðeins framar hérna í upphafi annars leikluta Sólrún og Hönnu Kýra gegn Ígbræsliðis Þóra fjóru segundar eftir skoðklukkunni það verður að fara skjóta, Anna Sofía gerir það og skoti gegar Daniel Rodríguez grípur boltan Ólöf og Teu sem algjör óhrætt við að skjóta en það að góð hugmynd þegar hún skýtur boltanum setur þarna sinn fyrsta frist í leiknum hugsa að það verði nú örlítið fleiri en að góð verðni ólögu en þá Þóra gjörsamlega laus þarna fyrir undir körfinni engin sem fylgd henni eftir og sem fyrst Daniel bent á það að hér þarf að einbetta sér Ólöf gegn Þóru Daniel í og sendinguðin Hulda snýr sér og nær ekki setja þennan Þóra Jónsdóttir keyrir þá stað Kýra upp að körfunni með Teu í sér og villan dæmt Tvö víti á leiðinni hjá Kýru Robinson Fyrra vítið dettu niður Sérna líka ...77% þryggjastega skýtt Nei, víta skýtta hún Kýra Robinson Hulda kerir inn í teginn alla leið Villa, en boltinn ekki ofan í Tvö víti Ragnheiður Einarsdóttir komin hann inn á nummer 6 hjá Haukum Kekka Huldu og Vittan hann verið dæmda á Ragnheiði Fyrir viti Huldu Geigar Sara Mortensen einnig komin inn á Setna vitið líka Geigar Grindvíkingar eiga ekki þennan bolta Þar héldu það ekki eins og í bumbaboltana þessum sókninn nýtu vafans menn að störfum þannig að við að fylgjast með þessu að Richard Dempt Sólrún Þegar alveg ofan í henni Kýra tekur boltan hann að Dempt á Teu önnu villan hennar Jú Hanna Söru Ragnheiður Finnur Þráinsdóttir aftur Þóra 6 sekúndur eftir af skoðklukkunni þristur í loftið og hann geigar skellur hringnum að vera ykkur að grípa þennan hjá grindíkingum Ragnheiður að nærði búin að vinna sóknarfólkastið Sara í partí þrist eins og að kalla þenn skrúast upp úr hringnum Sólrún grípur boltan Kýra á Ragnheiði Sara Mortensen hanna til varnar Haukarnir eiga boltan Ekki mikið stig úr hraðaupphlaupum hérna Haukarnir hafa skorað tvö Grindvíkingar ekki neitt Hanna af lyklinum frábærlega skotið þarna hjá Hönnu Þráinsdóttur með fjögur stig líta sína mínútur vel Thea Hár þristur og hann ratar heim hringlar niður þarna skaplega góður bógi á þryggjastega skotunum ennar Teu skotvis með eindæmum það þessi líka Sólrún en þetta geigar Grindvíkingar eiga þennan eftir baráttu Hönnu og Söru 24-30 og gerðar breytingar hérna á
liðunum. 6.56 eftir af fyrri hálfleik. Sara Ragnheiður gegn henni í Brasliðis. Kýra Robinson gerir vel að halda í Brasliðis frá körfunni en hún getur líka skotið úr þessum bakfallskotum. Garmunni niður í fjögur stig. Lovisa á Kýru. Kýra Sólrún Þóra ræðist til atlögu. Sólrún úr hotninu. Já! Fyrsti þristur Sólrúnar Gísladóttur í dag hefur litið dagsins ljós. Fyrsti stígin hennar komin á töfluna og sjö stiga munur. Já, fyrir Hauka 26-33. Brasliðis finnur Huldu, Hulda ræðist gegn Þóru og nær að skora. Þetta er virkilega vel gert hjá Huldu Óladóttur. Ólafsdóttur, Kýra, Huldu Sólrúnu sem alein og það boðar ekki gott fyrir Grindvíkinga ef hún mikið ein fyrir utan þryggjasta línuna. Tveir þristar röð hjá henni og mér sýnist Grindavík vera að taka leikhlé. Skil það ágætlega. Sólrún Gísladóttir að senda þrjá þrista þanga sem það eiga heima. Botni körfunar og átta stiga munur. Það er hún smá tíma. Hérna það er hún allt og langan tíma til að henda þristunum í loftið. Þristurinn sem að haukarnir negla niður 14 tilraunum. Rúmlega 30% nýting það. Grindvíkingar með 40% nýtingu fyrir utan þriggjastega línuna. Fjóri þrista niður í 10 tilraunum. Það á bæn. Hauka sem að vinna frákastabaróttunum. Það var náði í 16 frákast gegn 11. Það að taka 7 skotum meira en haukgrindingar í leiknum eins og staðan er núna. Það er omvent miða við það sem ég talaði fyrirleik. Haukar sem að eru að ná í fleiri tækifæri. Þetta ágætlega 6 seinni tækifæri stig fyrir haukana. Grindvíkingar einungis með 2 stig eftir sóknarfrákast. Alexandra Sverrisdóttir tekur boltan upp. Daniel Rodríguez fær litla hvíld. Hulda inn á Söru. Kýra alveg ofan í henni. Sara út fyrir og þetta var villa. Leit út fyrir að vera varið skot. Dómarinn vissi sinni sök þarna. Jú, hoppar þarna inn í persónulega rýmið hjá Söru Mortensen og það ekki lagi. Þrjú víta skota á leiðin upp og fyrsta fer allan að niður. Númer 2-1. Sara Mortensen þá kom með 7 stig. Og 8. Sýnist Benedikt Guðmundsson vera þarna upp í stúkunni. Landsliðsþjálfari. Hvenna landsliðsins. Daniel Rodríguez ætti náttúrulega að vera orðinn gjaldgeng í liði fyrir hann. Það er heldur betur liðstyrkur að fá hann inn í landsliði. Kýra, já, já. Þristur frá Kýru Robinson.
Það komið 13 stig, stigahæst allra á vellinum. Eina sem komin yfir tveggja stafa tölu. Sara Hulda vel skorið og boltinn millimetrum frá því að fara niður. Villan dæmt og tvö vít á leiðinni. Henningsdóttir að sækja sína þriðju villu. 4 mínútur og 54 sekundur eftir af fyrri hálfum. Sýnist að Lovísa sem sest á bekkinn. Kemur væntanlega ekki meira við sögu í fyrirháleik. Hulda að geiga á þriðja vítinu sínu hérna í kvöld. Fjórða finniður. Það munið í sjö stig bónus komin hjá Grindvíkingum. Þóra opnast vítateigurinn og það brotið á henni. Alexandra Sörinsdóttir hafi ítt þarna á eftir henni sjáum hérna já, hún já, fer inn í persónulega rýmið hennar eins og ég talaði með hann Þóri Jónsdóttir fær tvö víti og sendi sér fyrir heim hann kom með þrjú stig og fjögur Sara Mortensen, Dani Rodríguez gegn Tinnu Alexanders. Tinnu lætur ekki plata sig, Hulda keirir alla leið og finnur Alexandru sem kýrur á sér. Hulda frýtt stökkskot, það skrúast upp úr. Kýrur Robinson, grípur frákasti, keirar stað. Tinna, það ekki valda boltanum en það hefnast bara frábærlega. Kýrur Robinson fekk boltan í hendunar og skila honum heim. 11 stiga munur, haukanir að sigla fram úr grindvíkingum. Brasli svarar, þristur niður, vel þegin. Kemur mununum niður fyrir 10 stigin aftur. Sókna vill að dæmta á haukana. Ólulegt skrín. Kýra Robinson. Ekki kátt með þessa niðurstöðu. Óladóttir kemur aftur inn á. Alexandra. Dani. Ný með fínt knattrak og boltinn leikur honum fyrir hana þegar þrjá sekundur voru eftir að skoða klukkunni. 5 stigiröð frá Grindvíkingum. Skera fórstuna niður í 6 stig. Tinna gegn bara slís og frábær vörn hana hjá Söðru Mortensen. Mætti hjálpa vörnina. Sara alla leið en brotið á honum. Undrunar svipur á leikmönnum Hauka. Það að Söru mæta verja þetta skot. Kerið sér stað og Þóra nærrum því búin að verja þetta skot. Sýndist mér. Þóra í yngum villivandræðum. Þetta var fyrsta villan hennar. Sara Mortensen mjög örugga vítalínni, fengi 5 víti og setti öll niður. Sjötta einnig. Það orðin 4 stig, 7 stiga sprettur hjá Grindvíkingum hérna í öðrum leikluta. Tinna býrðu skrínunu, Þóra. Inn á hönnu og Dani Rodríguez las þennan bolta mjög snemma í dag og hirðir hann af hönnu Ólöf kemur Söru spyrir skrínið Sara í langan þrist og hann skellur í körfunni 42, 43 10-0 sprettur hjá
Grindvíkingum og Bjarni þarf að taka leikhlé. Stöðva þennan leka strax. Var 11 stiga munur bara fyrir augnabliki síðan. Grindvíkingar gert vel hérna bæði í vörn og sókn. Það varnar tvær mínútur eða svo. Haukarnir virtust ætla að fara að sigla þessu ég bara í nokkuð örugt var en eins og ég hef margoft sagt það, það þarf að spila alla 40 mínútunar má ekkert slaka á þótt að Það ætla að reyna pressuvörn hérna. Ekki öfundsvert verkefni fyrir Þóru að dripla upp alla möllin gegn Dani Rodríguez. Hún gerir það afskaplega vel hana. En það ekki nema 10 sekundur eftir af skóklukkunni þannig að haukarnir þurfa að hafa hraðar hendur. Rósa, 4 sekundur, átt að Þóra sig á því. Hún gerir það ekki. Grindvíkingar að vinna boltan og geta þá komist yfir að ég held í fyrsta skipti í þessu leik Dani út á Braslís kemst upp á körfunni en skorar ekki en grípur frákastið villa og nærrið því karfa góð þarna Rósa Björk Pétursdóttir svo brotlega Braslís að fara á Vita Línna Búin að fá eitt víti sem hún setti honi gerir það aftur hérna aftur jafnt Fyrsta sinn síðan 18-18 ef ég mann rétt og setna víti niður líka og grindíkingar komnar yfir í fyrsta sinn í leiknum 2-0-9 eftir af fyrir hálfleik og Ólöf Óladóttir að stela boltanum Tinna Emeni og vörð hjá Tinnu til að vinna til baka Kýra gegn Söru alla leið, villa en ekki karfa góð Gerti á Kýru Robinson hana Góðar varnir á báða bóa hana Alexandra gera mjög vel að stöðva Ólöfu sem var komin í hraðaflaup gera þetta alveg dásanlega og það bara að boltinn færi ofan í en hún sendir víti niður jafna miður aftur 16 stig á hana 17 kemur haukarum aftur yfir 44-45 og það verður að taka við sér þarna opnast teigurinn algjörlega Dani Sara haukarnir ná að vinna þetta tilbaka mikið plásan inn í vítateknum Sara núna með tinnu í bakinu hún stærri og fimari sýnist mér og reyfing hjá Söru Mortensen kemur grindvíkingum aftur yfir vonandi fáum við þetta bara að þessi skipst á forskotinu Dani Rodríguez að brjóta á Kýru Robinson að senda Kýru á línuna rekst utan í hana þannig Kýra sendir þetta heim að sjálfsögðu sjövíti reynt
7 víti ofan í hjá Kýru Robinson sem þá kom með 19 stig hérna í fyrri hálfleik 21 eftir og Braslís Anna Sofía brýtur á henni þetta eins og lokleiks vítaskot að báða bóa Braslís hendir þessu víti niður þetta var hún sé ekki 100% línunni líka jújú, víti nummer 4 og 5 að fara niður henni Sara Mortensen með 6 víti reynd og 6 víti skoruð Kýra Robinson 7 víti skoruð í 7 tilraunum og Þóra Jónsdóttir einnig 100% 2-2 Kýra af leiklinum, hann skrúast ofan í að upp úr segi ég Na víti að nýtingin til fyrirmyndar hérna í smárunum í kvöld, ein mínútu eftir að fyrir hálfleik. Grindvíkingar yfir einu stigi, Dani Rodríguez skýrir atlögu og nær ekki að skora, Tinna rífur niður frákastið, keyrir af stað, Hanna alein út í körfinni, Hanna grípur hann en ekki nú snögg upp. Villa dæm á gólfinu en það sem að það bónus. Þá það víti Dani Rodríguez kom með þrjár vítur þá en klukkar á fyrra vítinu tækifæri hérna nýtir það ekki en Rósa Björk Pétursdóttir grípur sóknarfrákasti 40 sekundur eftir að fyrri hálfleik Kýra Robinson gegn Dani Rodríguez hendur upp í þrist en hann skellur í spjaldinu og Tinna ná í frákast Villa dæm á Söru Mortensen væntanlega en á sjö Rósa Björk Pétursdóttir dæmt brotleg sá ekki fyrir hvað var að fylgjast með frákastabaratunni en þá Söru Mortensen að fá Nei, Ólöf, Óladóttir að fá tvö víti síns mér sem hérna á heldu, jú, já Faðumlegum þarna undir körfinu það ekki lagi Ólöf tekur tvö víti fyrir að niður Fyrsta víti hennar Seinna, líka niður, fimm stig hjá Ólöfu ekki flautað núna þessa stundina Anna Þráinsdóttir fær þá aftur tvö tækifæri Ítalínni sama sagan og áðan en aftur eru haukarnir að hirða sóknarfrákastið eftir geiga víti sem að Lalli er vantilega ekki sáttu með kýra alla leið og ney, rekur og aftur enn eitt sóknarfrákastið og þriðja góð vörð þarna haukarni halda boltanum, tíu sekundur eftir Tinna á Sólrúnu Sara stelur þessu bolta sex sekundur eftir Ólöf, þrjár, tvær ein, Braslís og skoti geigar og fyrri hálfleik lokið áhugaverðum leik hérna grindvíkinga leiða með þremur stigum Haukarnir höfðu fórustuna lungan úr þessum hálfleik. Grindvíkingar með þrjú stig í plus 50-47. Við tökum okkur Subway deildar kvenna. Sjáum hvort að við fáum ekki að halda þessari spennu hérna. Leikurinn komin að stað, Dani Rodríguez hefur leik. Hún með þessum stendur tvö stig. Eina stóðsendingu. Fjögur frákast Grindvíkingar eiga hana inni en þessar tvær Sara og Yves Braslís hafa séð stigaskorið kemur Alexandra en hún klikkar aukar geta þá minga muninn og eða jafnað byrjuðu fyrir hálfleikinn mikið betur Kýra með frábara sendingin og Rósu sem að fiskar villu
Sara Mortensen að næla sér í sína þriðju villu. Hvort það verði vesen hérna, það veit ég ekki, en við fylgjum smeði. Rósa Björk, Pétsdóttir, skora sín fyrsta stig. Og stig númer tvö líka, minka munn í eitt stig. Alexandra fær boltan hérna, ræðist til atlögu og vítan tegurinn opnast en Kýra Robinson nær þessu frákasti, ekki dæmt þarna. Kýra á tinnu, tinna hendur upp þrist, hann lítur vel út en skoppar á ringnum. Hulda Ólafsdóttir getur þá keyrt af stað. Dani Rodríguez sér ekki yfirbraslíðis þarna aleinin í tegnum en hún fær þá kljástu Lovísu Henningsdóttir í staðinn. Nær skotinu og nær ekki að láta það leka niður. Haukarnir eiga þennan bolta og geta komist yfir. Þar voru með forskoti í leiknum. Já, eins og á þessi, lungað úr leiknum. Komast mest 11 stugum yfir. En varu jafnar í 43-43. Kýra Robinson klikkar á þessum trist. Alexander Sverris handsamar boltan. Dani Rodríguez. Býður eftir skurðunum þarna á vendalínunni frá Huldu. Sara Mortensen, já. Kemur grindíkingum á blað hérna í setni hálfleik og endur nýjar þriggjastega fórskotið. Þóra á Rósu, fel spilað og Lovísa Henningsdóttir. Galopin hann inn í vítateknum. Virkilega vel spilað, haukanir skáru þarna vörn grindíkingu upp. Sara Geigar, Kýra Robinson að sækja frákastið. Komið 10 frákast, 6 stóðsendinga með 19 stigum. Skildi þó aldrei verða nema hún endi hérna í þrefaldri tvennu í smáranum. Erfið sending og grindvíkingar vinna boltan. Svo komin á að grindvíkingar búnir að fara betur með boltan og leið og ég að segja það þá kastaði boltan frá sér. Kýra finnur Tinnu sem að skorar. Vel hlaupið hjá Tinnu Alstansdóttur og Kýra Robinson með staðsendingabúnaðan á hreinu þannig. Dani Rodríguez gegn Tinnu Alstansdóttur. Kyrrin í teginn, nær skotinu og nær ekki láta að leka honi. Brotið af Kýra Robinson þegar hún að ná í sitt 11. Frákast. Sara Mortensen þá fá svona fimmtu villu og ég hugsa að Lalli taki hann út af. Já, Ólöf Óladóttir kemur inn á í hennar stað. Það varlega með hana. Kritikinga þarf að segja að fara varlega með Söru sem að ná bara eina villu inni. Þóra kemst inn í teg, finnur Tinnu. Tinna með, já, skrýtna ákvörðunartöku þannig. Lalli skilur ekkert, ég ekki heldur. Ég hefði haldið að þetta væri tvígrip en ekkert dæmt og haukarnir eru komna þá þremmustugum yfir aftur. Hulda Kýra Robinson með frábærar hendur þarna. Róar þetta niður örlítið. Sá að hún ekki geta ráðist gegn Ífbraslis. Þó hún gerða núna og Ólöf Óladóttir brýtur pressilega á henni. Sér til þess að hún náði ekki skotinu. Haukarnir að byrja setni hálfleikinn betur alveg eins og þau byrjuðu hann fyrri. Kýra Robinson heldur áfram að dundra niður þessi vítum. Er ekkert nema net þarna. Áttunda vítið ofan í. Þetta níunda strax í kjölfarið. Við kannum þá komnir fimm stigum yfir aftur. Ólöf býður átöktað með Kýru á sér. Kemst ekki langt en góð sending þarna út í hotnið en Ífbraslis skrefar
Það ekki tækifæri til þess að leiðrétta dóminn. Þóttir tilraun til þess en mjög oft sem er dæmt á þetta hérna. Sérstaklega hvenna megin. Við metnar spóla örlítið að stað þegar það farið í gaprefinguna. Tinna Rósa þrýstur upp, þrýstur niður. Rósa Björk Pétursdóttir stigalaus í fyrri hálfleik en komið 5 stig núna. Upphafið það setni. Hansi góð lóð lögð á vogaskálunar hérna hjá Rósu Björk. Dani Rodríguez ágætlega og nær ekki að hitta hún Dani Rodríguez. Ekki reynt mörg skot utan á velli og ekki hitt nema einu. Kýra inn á Rósu en sendingin föst og Rósa réði ekki alveg við boltan hana. Þetta stega munur. Alexandra. Enginn að hlaupa hann inn í teginn. Nýf ræðst á Þóru. Næra skora. Fær villuna að auki. Nýf Braslís getur minka muninn hérna. Niður í 5 stig allafana. Kom með 18 stig. Kýra Rópinsson og Rósa fá sér sæti. Hann á Sólrúnin. Í Braslis hendur niður sínu sjötta víti 6 tilraunum. Staða 55-60. Þóra Lovísa. Hanna finnir Lovísu sem ólögu á sér og hún skila boltanum ofan í og fær vittuna auki. Höfðinu hærri en Ólöf sem þó baráttu hundur. Máttu sín lítil sarna en virkilega vel klára hjá Lovísu Henningsdóttur. Átta stig hjá henni. Lítið niður auki, 9 stig. Undur nýjar 8 stiga forskot. Haukana 4.40 eftir að þriðja leikluta. Þetta gegn Þóru alla leið en nær ekki að skora. Þóra rétt næra stígin á völlin áður nún grípur boltan. Góð bara þetta hjá Daniel Rodríguez. Nú skrefaði Tinna. Aðeins og bráða að hreyfa pívot fótinn. Þá hann að tækifæri til að minka muninn aftur niður. Góð stemning í salnum. Haukarnir mætti til að styðja Dani Rodríguez. Já, hringlar þessum þrýst niður. Og Ólöf, nei, Alexandra segi, mætti baráttuna. Er hann að ná að vinna boltan? Þóra tapar honum. Virkilega vel gert hjá Alexandru Sverrisdóttur og svo Dani Rodríguez. Hún reynir hvað hún getur til að hvetja sínar konur til dáða. Jenny Kjartansdóttir inn á. Ólöf. Þrættansson er þetta skoklugunni. Braslis fer upp í skot en boltinn hringlar upp úr körfunni. Týrna Alexanders róa niður. Inni Þóru, Þóra á hönnu, Þóra inn í teginn. Þannig á Sólrúnu. Búðurkjá Dani Rodríguez þarna. Tinna, 7 sekundur eftir skotklukkunni. Tinna missi boltanum í loftið. Þóra, 4. 2, 1, hún þarf að taka skotið. Villan dæmt og 2 víti. Haukonum komið til bjargar þarna með villu. Alveg að renna út. Þóra Jónsdóttir tekur 2 víti og setur fyrra niður. Setna líka beinust leið ofan í
Haukarnir komnir í 7 stiga forskot. Eru að byggja hérna hól sem að þarf að komast yfir þá fyrir Grindvíkinga aftur. Vill þetta enda á tinnu. Uppreisliðis Hulda gegn hönnu. Dani. Tinnu á sér, Dani, nær ekki að hrista tinnu á sér, Hulda, ræðstil allögu, Evrópu skref og þetta frábæðlega gert hjá Huldu Ólafsdóttur. Góð vörn hjá Haukum en Hulda saman við þeim. Mingamunir í 5 stig, Þóra, Finnur Sólrúnu, snöggar að mæta henni þannig fyrir utan þryggjastelinu, skil það vel. Tinna, alla leið, nær hún skotinu, gerir það en nær ekki að koma boltanum fyrir ofan ringin. Uppræsliðis finnur Huldu ákvæmt það hérna út á kantinum. Í Braslís, alla leið, sveifla þessum, fær villuna, tvö vítaskot á leiðinni frá henni. Við þekki það rétt, þá eru tvö víti á leiðinni niður. Þannig komið við hana hún Sólrún. Já, ekki þeim að netja á Yves Braslís, 20 stig hjá henni. Og geigar áttunda tilraunin. Fyrir Robinson komin aftur inn á fjögurastega munum, 2.5 mínútu eftir af þriðja leikluta. Tinna, þessi skrúaðist ofan í. Það minnst að 40% af honum komið núni en boltinn neitaði. Jenny á Alexandru. Alexandra gegn Önni Soffíu. Jenny inn á Braslís. Alexandra með frían þrist og þessi syngur í netinu. 64-65. Grindvíkingarnir koma alltaf aftur. Það mínútur eftir og þetta vekur grindvíska áhorfendur. Mætt. Margi mættir hérna í smáran Anna Sofía gegn Ólöfu Sólrún Anna gegn Braslís Tinna gegn Alexandru þetta góð vörn en skoðklukkan líður ég nokkuð vissum að skoðklukkan hafi líðið en þetta var talið Alexandra frábær reyfing Villan dæmt, tvö víti á leiðinni þannig hjá henni. Alexandru Sverrisdóttur. Hanna hoppar inn í síðuna á Alexandru. Ein 22 eftir af þriðja leikluta. Sandra geigar á fyrra vítinu. Settu seita niður. 65-67. 21 eftir. Kira Robinson. Þrjár stóðsendingar í 32-una. Það ekki skrínið sem hún að byggja þegar Lukic að varna hönnu Sólrún á hönnu Þráinsdóttir sem reynir þrist og hann skoppar á hringnum Grindvíkingar fá því séns á að komast yfir aftur hérna í lok þriðja leikluta 50 sekundur eftir Dani á Ólöfu Ólöf á Teo Lukic hár þristur og hann skoppaði af aftur enda hringsins Kira Robinson að halda boltanum Tinna Gerðar söndru fær Ólöf þá sig í staðinn finnur plásin í tegnum og lætur þennan bolta skopp á hringnum en hann neitar að fara ofan í 23 sekundur eftir muna cirka sekundu á skot og leikklukku Dani Rodríguez gerir frábælega þanga til hún sendir boltan
plataði þarna ja nokkra varnamenn Hauka upp úr skónum. Sendingin rataði ekki rétta leið. Haukarnir eiga því í boltan þegar 16 sekundur eftir af þriðja leikhluta. Þórunn að Halda Örn Viljansdóttir í skefjum. 4 sekundur eftir. Anna Soffía, 2, 1, Kíra, nær ekki skotinu. Fínn varnarleikur hjá Grindvíkingum hérna. Staðan fylgjöldar hverna. Haukarnir eiga síðan næst leik gegn Þór frá Akureyri. Þriðjudaginn næstu viku. Grindvíkingar etja kappi við Keflvíkinga. Ég held sama dag. Fjórði leikluti kominn, Rósa Björk alinn inn í vítateknum, þarna gleymdu Grindvíkingar sér og Kíra Robinson var það ekki sem að átti þessa stóðsendingu, hún þá kom með 8 stykki, 4 stiga forskot núna, 20 sekundur liðnar af fjórði leikluta og eru Grindvíkingar að tapa boltanum, nei, velinn til baka, Ólöf. Þetta vel gert og villan dæmt þarna. Þóri Jónsdóttir, Þóri Thea Þorleifsdóttir, dóttir Lalla, þjálfara Grindvíkinga. Gerði það nákvæmlega vel í að halda boltanum innan vébanda Grindvíkinga og sækja villu, 2 víti. Setti fyrir hann niður fyrstu stíðin hennar í kvöld. Seinna ekki niður Sara Mortensen mætti í baráttuna en nær ekki halda boltanum inn á vellinum. Tryggjast eða munur hvað Þóra að gera. Heldur bóstanum Þórei með góða vörð þarna, Kíra. Þóru, Kíra fær bóstan, langur þristur en hann skellur hringnum. Vel gert hjá Haukum að halda þessum inna og Anna Soffía klárar ekki, verður að gera það á þessum tímum búti. Já, bara alltaf þegar var færið svona gott. Alexandra, Sara Mortensen, hún fyrir þrist, óhrætt, en það geiga líka. Rósa finnur Kíru, Kíra finnur Þóru, Haukarnir koma á ferðinni, Anna Soffía finnur Rósu, þetta frábær sending og frábærlega klára þarna aftur fyrir sig. Rósa Björk, Pétursdóttir heldur betur búin að láta til sín taka hérna í seinni hálfleik. Skorlega séð allavega Alexandra. Já, hugsa hún
þetta bara stutt af velli hérna því miður bara fyrir haukana og okkur sem að erum að fylgjast með þessu von tíðindi fyrir haukana leikurinn komur aftur að staða Þóra Jónsdóttir nær ekki að dripla boltanum yfir miðju 8 sekundur dæmdar sjáum þetta ekki alltof oft hérna í úrvalsdeildinni en kemur fyrir Dani Rodríguez þarna alveg ofan í henni hefti för hennar yfir miðjuna í Brasliðis tæpa sendingu þarna Dani Langur þristur yfir Lovísu, skoppar á ringnum, Íbra, þiðis, nær í sóknarfrákastið, nær hann skilis óni, nei, Sara, nær ekki boltanum, Dani, Anna, gífuleg barátta þarna við lykilinn en haukanir, fá boltan og geta sett stig á töfluna og auki fóskot sitt, Rósa, aftur á Söru, nei, Þóru segi, Sara að dekkana hins vegar, Dani Rodríguez á Rósu, til að Anna Sofía góður varnarleikur hjá Grindvíkingum 4 sekúndur eftir þetta erfið sending Anna Sofía grípur hann boltinn ekki í ringin en Sara Mortensen gómar hann leggur á stað og keyrir alla leið nær ekki að skora bæði lið í erfiðleikum með að skora þetta villa já getur ekki gripið utan andstæðingin á meðan þú reynir að slá boltan úr höndunum á henni Haukar með boltan 5 stigum yfir segi ég en Sara stelur honum og fer alla leið og minkar þetta niður og í 3 stig þegar að 7 mínútur rúmar eru eftir að leiknum Rósa Björn Lovísa Þóra vera erfiðara þegar Kýra ekki með Íbraslis Skrítin sending þarna, ætluð önnu Sofju, Sara Mortensen, Villa, já. Bara venjuleg Villa, ekki óíþrótta mannslega eins og mér heyrist einhver úr áhorfendaskarunum góla þanninn á völlin. Sara Mortensen á leiðin á vítalínuna, Lovísa Hennings, þá kom með 4 villur. Sara Þetta 7. vítaskot sitt í gegnum gjörðina. 8. fer ekki, tvekki stiga munur, 69-71. 6:40 eftir að leiknum, Tinna Alexanders dóttir. Haukan búin að vera í brasi núna undanfarið, en Tinna ræðst til atlögu, finnur pláss, en finnur ekki körfuna. Grindvíkingar að geta jafna metin. Já, skoð klukkan hana í einhverju brasi. Grindvíkingar taka leikhlé þegar 6:25 eru eftir að leiknum. Haukarnir leiða með 2 stigum, 71-69. Þú leiður allar að skipuleggja hvernig þeir allar að ná að fara yfir hólin frábæra sendingu frá Kýru Robinson á Tinna Alexandersdóttur Tinna með eina af skemmtilegri stóðsendingum tímabilsins Rósbjörg Pétursdóttir búin að eiga fínan seinni hálfleik hérna Dani Rodríguez gerir með önnur karavan hennar við 5 stig Hilda Ólafsdóttir að gera þetta vel Grindvíkingar Hilda Ólseigar að koma til baka við erum búin að sjá það núna þetta var frábær karfa hjá Rósu Björk eftir að Kýra hefur farið út af þá hefur sóknarleikur haukana stífnað all verulega upp Thank you.
ansi langt frá körfunni var ég að segja Grindvíkingar eiga bolta Alexandra og íbræsli Sara Mortensen Finnur Dani Rodríguez fyrir huldu 8 sekundar eftir skokkökunni Brasli með þriss vill að dæmt þarna á Þóru ekki komin bónus þannig að þannig að nátti frá mér sem þannig að greika boltan þannig að nátti minnstu munna að 5 sekundar liðu Sara Mortensen gjörsamlega óhrætt við að skjóta og ekkert feimin hendir það niður þryggjastega skoti og kemur grindingum aftur yfir þegar að tæpa 6 sekundur eftir, nei 6 mínútur eftir tinna hún að gera meira þessu og finna körfuna en boltinn skoppar þarna af ringnum Brasslís til Sara hendur upp öðrum nei, finnur huldu Dani Rodríguez Frík skot þarna af millifærinu og Bjarni Fóks illur þarna og tekur leiklið. Sé þarna eitthvað sem að honum líst bara alls ekkert á og þessar hérna örlítið yfir sínum konum. Sara Mortensen kom með 23 stig hérna í frumurinn sinni. Frákust þrjástóna bóta ekki amaleg frumur en það og góð sviti fyrir grindíkinga sem að já, þeim bara mikil alvara með sínu móti hérna þetta tíðumbili gera sig gildandi í baróttunum já þetta til sem í bóði að ég held Þannig hins vegar í brasinu sjáum hann að Kýra á fótum þegar hann kálfum á vinstri löppinni sinni sem ég segi vonandi var þetta bara graffi sem að þá að hún getur hérna sig á fljótlega Það eru ansi slæm þýðindi ef að haukarnir geta ekki hana í baráttunni einhvern komin stað þá allan að fjarlægist draumurinn efri hluta deildakeppninnar mikið meir líkur á að mæta einu af suðnesi liðunum í já, frábær karfa þarna hjá Sólrúnu Gísladóttur sem jafna metin vel gert hjá Tinnu Dani allt skrínandi hjá Ífbræsli Sara Mortensen þetta var skrítiskot Rósa tróð fyrsta boltan Þóra Tinnu 5 mínútur eftir Tinna það skrín frá Lovísu vel rúla hjá Lovísu Bræsli smæ en Lovísa Henningsdóttir grjóthörð þarna undir körfunni Skrítið að hún fekk ekki villu þarna að verja að segja en hún kláraði. Kemur haukum aftur yfir þegar að 4-40 einur eftir. Dani Rodríguez og boltið vill hreinlega ekki fara ofan í fyrir hana. Þetta villa en ekki karfa góð. En fyrsta skipti sem að Dani Rodríguez fer á vítalínu í leiknum. Oft liði færri mínútur af köruboltaleik. Hún fær fyrstu vítin sín. Fyrir að við leku niður ekki að munni eitt stiga en gringa náttúrulega komna með tvær stiga maskinur hann undir körfunni setna líka þegar nákvæmlega sömu leið skoppar þarna niður hann að Þránsdóttir kemur inn á fyrir Rósa Björk Rósa með 9 stig hann með 4 Þóra Tinna Alexandersdóttir Þóra Jónsdóttir, hulda á henni
Þóra í fríum þrist, já, syngur í netinu. Vel gert, þær eru að finna laust á núna. Ekki eins stífur sóknarleikurinn hjá haukum núna að finna þessa þriggjastega skot. Alexandra, þriggjastega skot, það geigar. Það enginn hana til, jú, Sólrún mætir til að grípa frákasti. Stoppaði hennar í dauður þarna í vítateknum. Fjórum mínútur eftir. Sá hvort, jú, Tinna kemst á vítalínuna en skoti geigar. Danny Rodriguez, kyrir að stað. Brasli í svinstra megin, Alexander hægra megin. Og frábær sending, haukarnir eiga þennan bolt, nei, grindingar eiga þennan bolt, segi ég. Lofísa slóan en tveir dómarar hann að samfæra að grindingar eigan. Því lítið að Maldi Móin. Þetta sem þetta eftir á skotklukkunni. Hulda. Það fyrir Lofísa við og kenni sér meins. Ífraslis með skot sem að leikur utan ringnum. Grindingar eiga þennan bolta líka. Tekur innkastir Þannig Hansliðis fyrir utanþryggjastelinu Danny Rodriguez kerir inn sendir tinnu upp í loftið og boltan í gegnum gjörðina þetta var frábælega gert Líka munn í eitt stig 3 og 20 mín sekundur eftir Þóra gegn Alexandru sem gerir vel Heldurinn fyrir fram að sig, Lovísa gegn Braslís. Sara þarna aftur komin í góða hjálpavörð, Danny Rodriguez með boltan. Kyrrasta, Sara hendur upp skoti, það geigar eða ekki. Skotmann skoppið, hagstætt fyrir hana 87-79, 2:50 eftir. Sólrún Gísla, Tinna. Hildu á sér, skiptu allum skrínum hana, aftur, nei, brotið á Lovísu. Sara Mortensen þá að ljúka leik hér í frumraun sinni á Íslandi. Lík leik með 23 stig, 8 fráköst, 3 bolt og 1 blokk. Hitti úr 7 af 8 vítaskotum sínum. Það var hún mætt þarna í hjálpavörnina þegar haukarni voru að leita Lovísu Hanna Þóra Tinna í langan þrist sem að skoppar á ringnum og á hvað dæmt Rósi Björn sem skilur ekki neitt í neinu þarna Fjórað utan hennar Já, ég skil ekki neitt heldur en dómarinn dæmdi Grindingar Já, við konar í bónus Geta því auki muninn upp í 3 stig Alexandra Sverri Stóttir Skor úr fyrra vítinu Kom með 8 stig Þryggjastega munur hjá fyrir grindvíkinga. Þryggjastega munur fyrir grindvíkinga. 82-79, 2.5 mínútur eftir af þessum leik. Að minnstakosti. Þóra. Tinnu Sólrúnu. Dani. Það skipta á öllu. Lovísa farin út af. Og fótur dæmdur. 14 sekundur aftur á skotklukkuna. Já. Rósa í þrist Nei, skoppar af hringnum en haukarnir halda boltanum Það 14 sekundur á skotklukkunni Þóra rekur það frá sér ræðst til allögu finnur Rósu upp á lyklinum Tinna í langan þrist sem að fer spjaldið ofan í Vá, glæsileg karfa jafna metin 82-82
51 eftir að leiknum. Hulda á Dani Rodríguez. Tinna gegn varn, til varnar Alexandra inn á Íbraslis. Sólrún gegn henni, Íbraslis klikkar. Bjarni byrði Þórum að hafa sig hæga. Löng svo. Kýra Robinson kom aftur inn á, sá hann að glitta í kollin á henni. Neðist í mynd. Tinna á líkilinn. Nær ekki að skora. Dani Rodríguez með frákastið, 21 eftir. Brasliðis hugsaði að henda boltanum upp þannig. Dani fer endalínuna. Vill að dæm. Sjáum hérna. Hérna Magnússon fara með bænina sínar. Það viðvörun þarna. Ekki vera óvæstur. Kýra Robinson að koma inn á. Stingur örlítið við Þetta verða fróðlegar 68 sekúndur sem eftir eru að þessum leik Dani Rodríguez setur víti niður setur setna víti niður líka Ég veit ekki hvort það séu marga manneskjur hérna á þessu landi allan sem að ég myndi treysta betur til þess að hafa á vítalínni á þessum tímapunkti í þessari stöðu. Þóra á Sólrúnu. Rósa, Kýra kemst upp í að körfunni og á vítalínuna fer hún. Það manneskjur sem að maður treystir til að vera á vítalínunni á augustundu. Kýra Robinson allan að búin að hitta níu vítaskotum í níu tilraunum í þessum leik. Það hérna tvö víti til viðbótar. Í það minnsta getur jafna metin. Fyrra geigar framan á ringin. Þetta menn alltaf að hún gengur ekki alveg heil til skóar en seinna niður. Einstigs munur þegar að 50 sekundur eftir að leiknum, 84-83. Dani Rodríguez á skrín hérna fer í einangrunnar leikinn gegn Rósu. Ólöf hugsaði vel að skjóta þristunum hann að ræsta körfinni, nær ekki að setja nóvan í Sólrún. Í frákast og uppkasti dæmt og grindvíkingar eiga boltan. Hálf mínúta eftir að leiknum og þær leiða með einu stigi. Á 14 sekundur. Þá leikli tekið, grindvíkingar, þetta teikna upp hérna. Einhverja aðgerð sem á að skila þeim körfu. Tveimur stigum í það minnsta. Sjáum hvað Lalli með í pókahorninu. Það flýta sér að ávarpa sínar konur. Stig fjóri leikmenn hauka komnar yfir tíu stigin þrír leikmenn frá Grindavík Dani Rodríguez með 13 Íbrasleis 20 og Sara Mortensen sem lokið hefur leik 25 stig hvað grindvíkingar ná galdra fram einhvern stund í körfunni 14 sekundur eftir af skotklukkunni 30 sekundur eftir af leiknum eða venjulegum leiktíma skulum við segja ekki lóku fyrir það skotið að hér verði framlenging Íbrasliðis fær boltan skynsanlegt og þá Dani Rodríguez saman aftur í hendunar Hulda Ætlaði að skrýna, Dani Rodríguez ræst til allugu, finnur Ólöf upp, Ólöf á Dani, tvær sekundur eftir, brotið á Dani Rodríguez í þriggjastig að skoti, Kýra Robinson undrandi og steinhissa þarna,
Ég held að þetta hafi verið hárréttu dómur Dani Rodríguez allavega fær þrjú vítaskot getur gjörsamlega frist leikinn Dani Rodríguez hendi niður fyrsta þristunum afsakið ná tvo til góða 16 sekundur eftir hann að víti líka niður það eru þriggjastega munur þriðja skoppar upp úr þannig að þetta einungis einnar körfu leikur Tíu sekundur eftir Kíra Robinson í þrist sem að geigar Kíra nær frákastinu Tinna Alexanders geigar leiktíminn búinn Grindvíkingar innbýra sigur Festas í sessi efri hluta deildarinnar Haukar